Elle dort. Et de toutes les heures du monde, elle n'en a pas gobé une seule. Tous les visages entrevus dans les gares, toutes les horloges, l'heure de Paris, l'heure de Berlin, l'heure de Saint-Pétersbourg et l'heure de toutes les gares. Et à Oufa, le visage ensanglanté du canonnier, et le cadran bêtement lumineux de Grodno et l'avance perpétuelle du train. Tous les matins, on met les montres à l'heure, le train avance et le soleil retarde, rien n'y fait. J'entends les cloches sonores, le gros bourdon de Notre-Dame, la cloche aigrelette du Louvre qui sonna la Barthélemy, les carillons rouillés de Bruges-la-Morte, les sonneries électriques de la bibliothèque de New York, les campagnes de Venise et les cloches de Moscou, l'horloge de la Porte Rouge qui me comptait les heures quand j'étais dans un bureau. Et mes souvenirs. Le train tonne sur les plaques tournantes, le train roule. Un gramophone grasseille une marche tzigane, et le monde, comme l'horloge du quartier juif de Prague, tourne éperdument à rebours. Effeuille la rose des vents, voici que bruissent les orages déchaînés. Les trains roulent en tourbillon sur les réseaux enchevêtrés. Bilboquet diabolique, il y a des trains qui ne se rencontrent jamais, d'autres se perdent en route. Les chefs de gare jouent aux échecs, tric, trac, billard, carambole, parabole, la voie ferrée est une nouvelle géométrie, Syracuse à Archimède et les soldats qui l'égorgèrent et les galères et les vaisseaux et les engins prodigieux qu'il inventa et toutes les tueries, l'histoire antique, l'histoire moderne, les tourbillons, les naufrages, même celui du Titanic que j'ai lu dans le journal. Autant d'images associations que je ne peux pas développer dans mes vers, car je suis encore fort mauvais poète, car l'univers me déborde, car j'ai négligé de m'assurer contre les accidents de chemin de fer, car je ne suis pas allé jusqu'au bout et j'ai peur. J'ai peur, je ne sais pas aller jusqu'au bout. Comme mon ami Chagall, je pourrais faire une série de tableaux déments. Mais je n'ai pas pris de notes en voyage, pardonnez-moi mon ignorance, pardonnez-moi de ne plus connaître l'ancien jeu des vers. Comme dit Guillaume Apollinaire, tout ce qui concerne la guerre, on peut le lire dans les mémoires de Kuropatkin, ou dans les journaux japonais qui sont aussi cruellement illustrés. À quoi bon me documenter ? Je m'abandonne au sursaut de ma mémoire.